Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Шыхулъагъуэ программэр. Ди нэхъыжьыфӏхэм текӏуэныгъэр къызэрахьрэ илъэс блыщӏым щӏигъужами, зэи зыщыдгъэгъупщэ хъунукъым совет цӏыхубэм щыпсэуахэм ар къэзэуным уасэ ин дыдэ зэрыщӏатар. Ди сэлэтхэм шхынкӏэ, щыгъынкӏэ защӏэзыгъэкъуар жылэм дэса лӏыжь-фызыжьхэмрэ бзылъхугъэхэмрэщ. Атӏэ мис апхуэдэ зэкъуэхауэ псэу беслъэнейдэсхэращ Сталинград къраша сабийхэр зэбгрызыхахэр. Езыхэр ныбэнэщӏу къанэми, а ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэр зэрамыгъэмэжэлӏэнум пылъурэ къекӏуэкӏащ. Мис а зэманым къэхъуар зи гум кууэ хэпщӏа Къардэн Хьэсэнбий итхащ «Ленинград сабийхэр» зыфӏища пьесэр. Гурыӏуэгъуэ зэрыхъуащи, ар зытеухуар Хэку зауэшхуэм щыгъуэ Ленинград блокадэм кърашауэ ди адыгэ къуажэхэм щапӏа урыс сабийхэращ. Япэрей теплъэгъуэм къыщыгъэлъэгъуат ныбжьыщӏэ мэжэщӏалӏэ цӏыкӏухэр къуажэдэсхэм бын пэлъытэу зэращтар. Уз хьэлъэ къызэфыкӏ Рэшид пӏэм къыхэкӏри кӏуащ сабий къаӏрихыну. Ауэ цӏыхухэм тэучэл ящӏкъым. Апщыгъуэ Рэшид къегъэгугъэ а ныбжьыщӏэ цӏыкӏумкӏэ езым и узыр мышынагъуэу икӏи узыншэу къигъэхъуну, ипӏыну. Мылӏэм къыхиха Катя хъыджэбз цӏыкӏур сымаджэу къыщӏокӏыр икӏи абы и узыншагъэр зэрызэфӏигъэувэжынум щӏобэныр. Пьесэм и пычыгъуэ зытӏущ радиом щхьэкӏэ самодеятельнэ артистхэм ягъэувауэ щытащ. Пьесэм хэтхэмрэ ролхэр зыгъэзащӏэхэмрэ кӏэдыӏэбэмэ, дадэу джэгуар Мамбэт Мэрдасщ, Хъызырыр Хьэгъундокъуэ Рэмэзанщ, Рэшидыр ди дэлэжьэгъу нэхъыжьыфӏу къытщхьэщыта Гунжафӏэ Хьисэщ, Зейныпыр Уэз Лилэщ, Кӏулацэр Абдокъуэ Тамарэщ, Къалэбэчу джэгуар Щынахъуэ Мухьэмэдщ, Шумисэту Унэжь Альбинэ, Катяу Дыщэкӏ Екатеринэ, Шурику, Вовэу, Алийуэ, Мурату джэгуахэщ, мыр щатха зэманым щыгъуэ еджапӏэ-интернатым щеджахэу Есшындар Мухьэмэд, Китай Мухьэмэд, Щхьэгуэш Азэмэт, Жылэкъан Ауес сымэ. Пьесэр зыгъэувар Хьэгъундокъуэ Рэмэзанщ, звукорежиссёрыр Гунжафӏэ Хьисэщ, звукооператорыр Тлемёнов Владимирщ, редакторыр Ахъмэт Мухьэдинщ, езыгъэкӏуэкӏыр Брат Хьэсинщ. Ди дэгъуэ лъапӏэхэ, адэкӏэ ди нэтыныр пытщэкӏэрэ фыкъыдогъэблагъэ ди республикэ радиом и гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтха, зи гугъу ищхьэкӏэ фхуэтщӏа Ленинград сабийхэр пьесэм и етӏуанэ пычыгъуэм щыщ ӏыхьэм федэӏуну. ӏуэхур здыщекӏуэкӏыр Рэшид и унагъуэращ. Рэшид и закъуэщ. Йокӏуэкӏ зэманыр. Махуэм жэщ, жэщым махуэ къыкӏэлъокӏуэ. Щыӏэкъым икӏи щыӏэнкъым ди планетэр къэзыгъэувыӏэн къару. Апхуэдэу сощӏэр мы хьэкӏэкхъуэкӏэхэм дазэрытекӏуэнур. Ауэ сэ, сэ. Папэ! Катя къыщӏохьэр. Папэ! Зымахуэ къэкӏуа лӏыр иджыри пщӏантӏэм къыдохьэр. Кӏуэж уи пэшым икӏи укъыщӏэмыкӏ, си щащэ. Уи псалъэ зэхомыгъэх уэ абы. Куэд щӏауэ абы дзыхь хуэсщӏкъым сэ. Катя щӏокӏыж, Къалэбэч къыщӏохьэр. Ӏуэху фӏыуэ! Алыхьым уфӏэлӏыкӏкъэ уэ, Рэшид? Мы дуней фейцейм уныщӏытемыхьэр сыт? Уи Алыхь кӏуэда? Сщыгъупщэжати уэ узэрыалыхьыншэр, узэрыкоммунистыр. Пэжщ, икӏи уэ хуэдэу сыкъебэ-небэкъым. Жумыӏапхъэ жумыӏэ, Рэшид. Уэлэхьи, зы псалъэ къызэрызжьэдэкӏыу кӏэндрауэ упэлъэнумэ. Хъунщ уэр папщӏэ сэ си фэм дахэр. Уз хьэлъэ телъщ. Абы къыхэкӏкӏэ армэми яшакъым. Иужь икӏ, аращ жезыӏар комендантым. Ауэ схугурыгъэӏуакъым а былымым. Шынэу зи хэку зыщэжхэм сащыщкъым. Слӏо, сэра ар зэфӏокӏыр? Пхуэзгъэфэщакъым сэ уэ ар къысхужыпӏэну. Адыгэ щыпкъэ псоми я къалэнщ бийм зэрыхуэфащэкӏэ пэувыну. Бдызощтэр, уэлэхьи, нобэ комендантым зыри къызжьэдимышыфа. Щхьэр умыкъутэ, Рэшид, урыс сабий епӏыр. Ар ирикъукъэ къызжимыӏамэ, ди унэ сынэмысыжкӏэ. Сэ сащышынэкъым, адреймкӏэ си сабийм я ӏуэху пылъкъым. Си сабий жыпӏа? Ар къыпхуадэтэмэ. А хьэвшырыр къэзылъхуар урыс коммунистмэ пщӏэрэ? жиӏэри къысщӏэгуэуащ нобэ комендантыр. Нобэ зи хэкум къыщхьэщыж псори коммунистхэщ. Абы и гущӏыӏужкӏэ а цӏыкӏур къэзылъхуар, ар къыбжезыӏа нэмыцэхэм яукӏащ. Иджы сэращ абы и адэр. Насыпыфӏэ фызэдэхъу, си гуапэщ. Ауэ, уэлэхьи, зы псалъэ гуэр къызэрызжьэдэкӏыу уи щхьэр пагъэлъэтыну хьэпмэ хьэзырхэкӏэ. Ар бжесӏэну аращ сэри уи деж сыкъыщӏэкӏуар. Сэ схуэмыдэ куэд хэкӏуэдащ мы зауэм, нобэми хокӏуадэ. Ахэм сранэхъ лейкъым. Лӏы ущыхъукӏэ, уи лӏыгъэм зырикӏ къыпэмыкӏуэу мэлым хуэдэу забгъэукӏынри уэлэхьи къысхуемыгъэкӏу. Си узыншагъэми сеплъыжынтэкъым, ауэ дэнэ, дэнэ икӏи дауэрэ? Рашид, мыдэ, уэуэрэ, нэмыцэхэр пэшэгъу къэдгъэщӏи, дахыхьэнщи икӏи дакӏэщӏэуэжынщ. Сыт жыпӏэр? Ахэр делэкӏи угугъэрэ? Къапэщӏэхуэ псор ящтэу. Уэ къыздэпщтэмэ, адрейм сэ сыхуэгъэзащ. Комендантыр си нэӏуасэшхуэщ, дзыхь къысхуищӏыфэ тетщ. Уэлэхьи, дэгъуэу къэзгупсысамэ, ы? Уэ уащтэнкӏи хъунщ, ауэ ахэм сэ сраӏэщынкъым. Жыжьэу здэслъагъум си нэр мэуз. Апхуэдэу жумыӏэ, зыгуэрым дызэхебгъэхынщ, зи унагъуэр бэгъуэн. Уэлэхьи, Рашид, щӏагъщӏэбзэкӏэ укъызэпсэлъами, арам гъуэгуу диӏэр дэ нобэкӏэ. Хьэуэ, хьэуэ, сэркӏэ ар гъуэгу хъунукъым. Нэгъуэщӏым егупсысын хуейщ. Къыжыӏэ уи мурадри. Хэт ищӏэрэ, джэд нэхърэ джэдыкӏэ нэхъ ӏущ жыхуаӏэращ. Хьэуэ, нобэкӏэ зыри бжесӏэфынукъым. ӏуэху мыублэ блэ хэс жыхуаӏэращ. Апхуэдэу таучэлыншэу ущытын хуейкъым. Уегупсысыпхъэщ мо пэшым щӏэс сабийм, ар къэбгъэнэн къудейм папщӏэ уахыхьэн зэрыхуейм. Сэ сыкӏуэжынщ. Сыпэрыуэкъым. Арэзы мыхъуауэ Къалэбэч щӏокӏыжыр. Катя къыщӏолъэдэжри Рашид зыжьэхедзэр. Папэ, уэ си папэ дыщэ, дауэрэ иджы ди ӏуэхур? Сэ зэхэсхащ абы къыбжиӏахэр, дагъэпсэуну жысӏэкъым. Дагъэпсэунщ, си щащэ, хуэмыхъукӏэ дагъэпсэунщ. Абы къытхилъхьа псэ тӏуткъым. Рашид Катя и щхьэм ӏэ делъэр, и нэпсхэр хуелъэщӏыр. Зэикӏ умыгъыну сыкъэгъэгугъэ, си щащэ дахэ, нэпс фӏыуэ слъагъукъым. Узгъэлъагъужынкъым, папэ, укъызогъэгугъэр абыкӏэ быдэу. Катя щхьэгъубжэм доплъри, пщӏантӏэм къыдыхьа Кӏулацэ къелъагъур. Папэ, папэ, мо къакӏуэр Мишэ и анэракъэ? Къэпщӏащ, къуажэм ди информбюроращ. Кӏуэ пежьу, си щащэ, ар адыгэ хабзэщ. Катя къыщӏокӏыр, псынщӏэу Кӏулацэ и гъусэу къыщӏохьэж. Солӏэр, тобэ, астафырылыхь, дуней къутэжыгъуэр къэмысамэ сщӏэкъым. Хъыбару къуажэм щызекӏуэхэм си щхьэфэцыр къагъэтэдж. Апхуэдизу умыгумэщӏыт, Кӏулацэ. Неемал, сэри мазэм щӏигъуауэ пӏэм сыхэлъщ. Мишэ дауэ щыт, фӏы дыдэкъэ, нанэ? Уи Мишэ кӏуэдакъым, Муратщ си щӏалэм и цӏэр. Муратщ сэри сызыщӏэупщӏэр. Муратмэ фӏыщ. Ла илыхьэ илэлыхь, хъыбару мы жылэм дэлъыр, Рашид. Тобэ, тобэ, астафырылыхь, апхуэдиз щхьэц стеткъым. Абы и щӏыӏужкӏэ нышэдибэ къэхъуа гуузыр зэхэфха фэ? Сыщӏэкӏыфкъым, узым сиӏыгъщ. Къыжыӏэт, Кӏулацэ. Катя дежкӏэ накӏэ ещӏыр Кӏулацэ. Сабийщ апхуэдэхэм хэбгъэдэӏуэну. Уэ, си щащэ, кӏуэ уи пэшымкӏэ. Уи анэм къыбжиӏар пщӏэжрэ? Къэкӏуэжмэ, тӏури дыздигъэкӏуэнщ. Катя щӏокӏыр. Узыншэ дыдэ хъужакъым, зэфӏэтын куэдыр къезэгъкъым си щащэм. Зэрыщытам елъытауэ къущхьэ укъехыжа хуэдэщ. Пу-пу, мэшэлыхь, Алыхьталэм и хьэщӏэщ. Игъащӏэм къыдэмыхъухьа бжесӏэну сыкъыпхуэкӏуащ. Зенэб дэнэ щыӏэ? Къэкӏуэжынщ арикӏ. Сынодаӏуэ, Кӏулацэ. Тобэ, тобэ, астафырылыхь, къысхуэбгъэгъунщ. Уӏэгъэ телъу икӏи хуабэуз къефыкӏыу партизанхэм къуажэм щагъэпщкӏуа Тӏрэхъу и къуэр-щэ? Немыцэхэм жын фӏыцӏэм прагъэлъащ. Ди къуажэ фызхэм къызэрапсэлъымкӏэ, ди жылэм щыщщ а жын фӏыцӏэу цӏэм яшхыныр. Ар зэхэсхащ. Тобэ, тобэ, ӏистафырылыхь, махуэ бжыгъэ хъуауэ хьэдэр къытрамыгъэхыжу пылъщ. Цӏыху лӏэкӏэкӏэ лӏэнкъым ар зи ӏэщӏагъэр. Лей зезыхьэм къыхуэгъункъым. Куэд ихьыжынкъым абыхэм я властым. Милицэм яхэта Амин къомышалӏэмэ, удукӏынущ, жаӏэри, и адэр щрахужьэм ди мэзым партизанхэм щаӏущӏауэ къаупсэлъыр. Ауэ езы лӏыжьым къахуиӏуатэкъым. Зэрыжыпӏэмкӏэ, ди мэзым партизанхэр щопсэу. Ар мыпэжынкӏи хъунщ, уримыпсалъэ, Кӏулацэ. Къуажэм хьэлэбэлыкъ къыдэхуэнщ. Тобэ, тобэ, астафырылыхь, къысщыгъупщэти. Зы лӏы гуэр Къэбэрдей лъэныкъуэмкӏэ къикӏыжати, советскэхэр къэкӏуэжу жеӏэр. Къэмыкӏуэж хъурэ? Ахэр къызэрыкӏуэжынур зи хэкур зыфӏэлъапӏэ псоми ящӏэ. Зеныб къыщӏохьэжыр. Абы и хуатэ кӏапэр тепӏауэ нартыху хьэжыгъэ тепщэч къызыкъуехыр, стол щӏагъым щӏегъэувэр. Оху-ху-ху-ху! цӏыкӏу зиӏэхэри машинэхэри укӏуэу я гуапэкъым. Сытым укъытхуэхьа, Гулацэ? Гужьыдэгъэкӏ сыкъежьащ. Фӏы дыдэщ. Ди хъыджэбзыр щылъ. Уи макъ зэхихати къежьащ. Мамэ, апхуэдэу куэдрэ укъэтыну сщӏатэмэ, сынэкӏуэнти сыбдэӏэпыкъунт. Мы дуней къуэрпаным ухыхьэ хъурэ, си щащэ? Тхьэм и псэ уи ӏупсыр щӏым намысым аскӏэ. Уэстахэр пшха, си дахэ? Сшхащ, мамэ. Ухуеймэ, папэ еупщӏ. Срищыхьэт нэпцӏщ. Щӏадзащ иджы зэдежьууэ. Алыхьталэм гу зэщывигъахуэ, сэри сыкӏуэжынщ. Угузэвэн хуеякъым, Гулацэ. Бисмилэхь гуэри уэдгъэщӏынщ. Хьэнтхъупс згъэвэнущ, зэ увыӏэ. Тобэ, ӏэстафрилэхь, уделэ хьэщӏапӏэ умыгъакӏуэ жыхуаӏэм хуэдэу, сезэшыхукӏэ сыщысащ. Гулацэ щӏокӏыжыр. Ар игъэкӏуэтэну Зеныб къыдыщӏокӏ. Иджыри зэхэпха, си щащэ цӏыкӏу? Хьэуэ, мамэ дыгъуасэ книгэфӏ гуэрэ къысхуихьати, седжащ. А, арамэ, дэгъуэщ. Зеныб къыщӏохьэж. Мыдэ, узэрынэсыжу схужыӏэж жиӏэри къызэлъэӏуати, сщыгъупщащ. Хэт къолъэӏуар? Лӏыжь дэгур, ӏуэху гузэвэгъуэ гуэркӏэ къыпхуэкӏуэнущ. ӏуэху дахэмэ, содэр. Къызжиӏакъым. Мамэ, ди папэ зэрысымаджэр ежепӏэкъэ, къокӏуэри ягъэгумэщӏ. Цӏыху къыщыпкӏэлъымыкӏуэжкӏэ, си щащэ, уэри умыщӏэгъуэжу аращ къикӏыр. Сощӏэр, папэ, ауэ узэрымыузыншэращ щӏэжысӏэр. Дадэ пщӏантӏэм къыдохьэр. Зи гугъу пщӏы бжэщхьэӏу тетщ жыхуаӏэращ. Фыкӏуэт къыщӏэфшэт, дадэращ ар. Къытщӏэшэт си псэр зышхын. Депсэу. Къэблагъэ, дадэ. Сэламун алейкум. Уэлейкум Хъеркӏэ сэлам. дыкъыфхэухьэ. Къеблагъэ, къеблагъэ, къэтӏыс моуэ. Уезэшагъэнщ. Тхьэм и шыкуркӏэ ди лъакъуэжьхэм дызэрахьэр иджырикӏ. Иджы сэ сщӏэнур къызжиӏэ, папэ. Уи анэм деж кӏуэ, си щащэ. Катя и пэшым мэкӏуэж. Уи хъыджэбзыракъэ ар? Аращ. Арауэ жыпӏэ хъунущ сэ сыкъыщӏэкӏуар. Ленинград хъыбар гуэр къыщыӏуа? Алыхьталэу лъагэм игу къызимыгъабгъэкӏэ, слъэгъуакъым Ленинград жыхуаӏэр. Пщӏыхьэпӏэу сщӏэркъым. Армырами сынодаӏуэр. Ди хьэжьым къытралъхьа налогыр зэрыдмытыфым папщӏэ кӏэминдатурэм салъэфати, абдеж щызэхэсхащ. Къыжыӏэ, къыжыӏэ, сынодаӏуэр. Сызэрыдэгум папщӏэ зэхэзмыхын яфӏэщӏащ. Къэдаӏуэ, си щӏалэ. Мыгувэу Германым яшэну щӏалэгъуалэхэм я спискэр хьэзыр хъунущ. Абы уи пщащэ цӏыкӏури, си шури икӏи Ленинград сабий псори яхэтщ. А псори зи ӏэщӏагъэр дэ тщыщ хьэкӏэкхъуэкӏэ гуэрщ. Угъуащэкъым, къалэм игъэкӏуэну кӏэмендантым унафэ зыхуищӏар дэ тщыщкӏэ гурыщхъуэ хуэсщӏащ. Адрей пэшым щӏэсащ зыгуэрэ. Жын фӏыцӏэращ. Сыт хуэдэ сурэтым ихьами къидгъэувэнщ ар ди пащхьэм. Дадэ, щӏэкӏуэнум ирипсэлъакъэ? Ирипсэлъащ. Ахэр зэрашэну мафӏэгур щэхуу махуэку махуэм станцым кърахулӏэнущ. Рашид губжьауэ щӏокӏ, ауэ псынщӏэ дыдэу къегъэзэж. Хъыданым къыкӏуэцӏихауэ кӏэрахъуэр елъэщӏ. Мэӏэщэ, ди дадэ лъапӏэ, уӏэгъэ хьэлъэ телъу къэкӏуэжу лӏа си шынэхъыщӏэм фэеплъу къысхуигъэнащ. Иджы къытщхьэпэжынщ. Алыхьыр уи дэӏэпыкъуэгъущ. Уи узыншагъэм жыжьэ уихьыфыну пӏэрэ, хьэй? Къутырым сынэсмэ, си ныбжьэгъу Иван Филиппович зезгъэшэнщ. Ар лӏы щыпкъэщ, укъигъэукӏытэнукъым. Сымаджэщым пхъашэу ӏутщ. Махуэ къэс мэзым макӏуэ. Сщыгъуазэщ. А Иваныр цӏыхугъэншэкъым икӏи адыгэхэр фӏыуэ елъагъу. Хъыбар гуэр къыдэбгъэщӏэн хъумэ, абы ныжепӏэнщ. Дэри аращ лӏыкӏуэу диӏэнур. Алыхьым фрихьэщӏэщ, сыхьэтыфӏ Тхьэм фыхуишэ. Си быныр уи ӏэнэмэтщ, псом хуэмыдэу си хъыджэбз цӏыкӏум уи нэӏэ томыгъэкӏ. Уигу умыгъэныкъуэ, си щӏалэ, тхузэфӏэкӏ лъэпкъ къэдгъэнэнкъым. Рашид тхылъымпӏэ напэ къещтэ, зыгуэр иретхэ, зэкӏуэцӏелъхьэжри стӏолым трелъхьэ. Дызэрызэпсэлъам хуэдэщ, ди нэхъыжьыфӏ, икӏи ар зыми ищӏэ хъунукъым. Алыхьталэм йомыгъэщӏэн пхузэфӏэкӏынкъым, Рашид. Адреймкӏэ нывэр къэбгъэпсэлъэфын? Рашид зехуапэр. Кӏэрахъуэр и щӏагъкӏэ бгырыпхым дегъэлъадэр. Дадэ бгъэдохьэр, быдэу ӏэплӏэ хуещӏ. Сокӏуэр. Гъуэгу хьэлъэщ узытехьэр. Умыгужьей, Алыхьыр уи гъусэщ. Э, си узыр мыхъутэмэ апхуэмыдэ гъуэгу сытету уэзгъэлъагъунт иджыри къэс. Лӏэнми лӏыгъэ хэлъщ жыхуаӏэращ. Фӏыкӏэ. Зейныпрэ Катярэ къыщӏохьэжхэр. Мамэ, папэ дэнэ кӏуа? Щӏыӏэ къыхыхьэнщ. Жыжьэ кӏуагъэнкъым. Зейнып мэгупсысэр. Иужькӏэ стӏолым телъ запискэр къелъагъур, къещтэ, зэкӏуэцӏихри Катя иретыр. Мэт, къеджэт. Къэлэбэч дзыхь хуэвмыщӏ икӏи зыпэщӏэвмыгъахуэ. Адреймкӏэ дадэ къывдэӏэпыкъунущ. Фымыгужьей, къэзгъэзэжынщ партизанхэм сащӏыгъуу. Фӏыкӏэ узыншэу фыщыт. Рашид. Папэ! Зышыӏэ си псэм хуэдэ. Гъуэгу техьэм укӏэлъыгъыныр фӏыкъым. Икӏи ар уи адэм сыт щыгъуи и гуапэкъым. Сощӏэр, мамэ. Езы ди папэ и щхьэкӏэ къызжиӏащ икӏи къызэлъэӏуащ си нэпс езмыгъэлъагъуну. Мамэ, мыбдежым псалъэ гуэрхэр щӏэтхэжащ. Къеджэ си псэм хуэдэ. Уэ, Зейнып, къэзмыгъэзэжыкъуэмэ, ди шашэ закъуэм игу хэбгъэщӏынкъым, ар си уэсятщ. Пьесэм и ещанэ, еплӏанэ, етхуанэ теплъэгъуэхэр теухуащ къуажэр нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэм щаӏыгъа зэманым. Урыс сабий зыпӏ цӏыхухэр нэмыцэ комендантым кърегъашэ, йоупщӏ, здагъэпщкӏуар къыщыжамыӏэкӏэ жын фӏыцӏэм ирегъэубэрэжьхэр. Нэмыцэ комендантым Чэбэхъан къигъэпцӏащ. Хущхъуэ къримыгъэтурэ малӏэр абы ипӏ урыс сабийр. Езы фызыжьри делэ мэхъур. Дадэ щамыгъэпсэужыххэм Шурик Ленинград щӏалэ цӏыкӏур ещтэри Кавказ бгыжьхэм йохьэжыр. Вовэ, Алий, Мурат, Катя, Зейнып, нэгъуэщӏхэри Германым яшэну жын фӏыцӏэмрэ нэмыцэ сэлэтымрэ станцым яху. Ахэр Рашид и гъусэ партизанхэм хуит къащӏыж. Мурат партизанхэм яукӏа сэлэтым и автоматыр къещтэри, щӏэпхъуэж жин фӏыцӏэр къеубыдри утыкум кърашэр. Рашид бгъэдохьэри жин фӏыцӏэм и маскэр къыӏуетхъ, ар Къалэбэчу къыщӏокӏыр. Урыс сабийхэр хъумэн папщӏэ ахэр бгым йохьэжыр. Еханэ теплъэгъуэр здыщекӏуэкӏыр бгыщхьэ дэхыпӏэращ. Дэнэкӏи уплъэми бгырэ мэзрэщ. Гупыр ешыпащ, яшхынкӏи къулайсызщ. Фызхэм шыл тӏэкӏу ягъавэр. Вовэ, Мурат, Алий сымэ Къалэбэч мэшокум ирагъэтӏысхьэри и щхьэр япхэж, и лъакъуэм ищӏа кӏапсэ кӏапэр жыгым ирапхыж. Рашид и щхьэр фӏэпхыкӏащ, уӏэгъэ хьэлъэщ. Абы Хъызыр бгъэдэтщ. Щӏыпӏэм и картэм йоплъ, унафэ ящӏ. Алимрэ партизан щӏалэмрэ гъунэ зырызым щысу гупыр яхъумэр. Щӏымахуэщ. Плъагъурэ къэрэндащ плъыжькӏэ къэстхъыхьар? Аращ кӏуапӏэу диӏэр. Лъагъуэ закъуэщ. Километрэ дапщэ дэлъу жыпӏэрэ? Абхъаз лъэныкъуэмкӏэ гъуэгу къокӏуалӏэ. Ауэ гъуэгуанэр километр тӏощӏрэ пщыкӏутхурэ унэсынущ. Зы махуэм сыт дыкӏуэфыну? Щӏыӏэм си ӏуэхур зэӏегъэхьэ. Солъагъур, Рашид. Сэ сызэрегупсысымкӏэ, къэмыхъуӏэмэ, пщыр ткӏуфынущ. Уэ ущауӏам нэмыцэхэм къатетха шыжьым и лыращ иджыри къэс тшхыр. Нэгъуэщӏ жьэм жьэдалъхьэ зыри диӏэкъым. Ауэ абы дыкъуэлыкӏынкъым. А шыжьым зэрымэжалӏэр ищӏэрт, шыгъу тӏэкӏу здихьыжатэм нэхъри нэхъыфӏт. Ди щӏалищым заӏыгъыр, Къалэбэч къаӏыхамэ кӏуэфынухэщ. Нэмыкӏуэфыну Катя диӏэщ. Уэри уапхуэ. Хьэуэ, хьэуэ, хьэуэ. Сэ зызгъэпсэхуащ. Сэр-сэрурэ сынэкӏуэфынущ. Сыджалэми сыкъэтэджыжынщ, итӏани сынэкӏуэнщ. Бгым къежэх нывэр къеуалӏэри, Кулацэ и лъакъуэр игъэузащ. Дыгъуасэ еным а зэрыщыту къэкӏуащ. Нетӏэ сеплъати, лъакъуэр бэгащ. Кӏуэфын, мыкӏуэфын, сщӏэркъым. Иджы зэрыхъумкӏэ нэрыбгиплӏ тхьын хуейщ. Хэт еплӏанэр? Къалэбэч. Щӏалэ цӏыкӏухэр аркъэным къеӏэурэ и лъакъуэр ягъэузащ. Зекӏуэжыфыркъым а ӏейр. Ар къыщӏэтлъэфыкӏыжын щыӏэкъым. Дэ тсудкъэ, сэ си пщэ къилъхьа. Цӏыху псоми я пащхьэм къидгъэувэну сыхуейт, ауэ бдызощтэр иджы, Рашид. Даӏуэт, цӏыхущ, мес занщӏэу къытхуокӏуэ. ӏэщэ зыӏыгъым вгъэхьэзыр, разведчикми тщӏэркъым. Сэ хуит фызмыщӏу фымыуэ, шэ ди мащӏэщ. А слъагъур щӏалэ цӏыкӏущ, гъынанэу Грузиемкӏэ къокӏыр. Товарищ командир, зэдгъэщӏэнщ. Уи закъуи? Дызэгъусэу. Къалэбэч щӏэпхъуэжын? Хузэфӏэкӏынукъым, Мурати щхьэщытщ. Дысакъынщ. Нэмыцэхэм хьилагъэ къытхузэрахьэнкӏэ къэнэнкъым. Къэтщӏэхункӏэ ди тӏасхъэ едгъэщӏэнкъым. Сэ сыкӏуэнщ. Фэ зыкъевмыгъэлъагъу. Зэрыжысӏам хуэдэу къыщӏэкӏмэ, сэ хъыбар къывэзгъэщӏэнщ. Рашид кӏэрахъуэ иӏыгъщ. Зенып къыдэӏэпыкъуурэ къызэфӏотӏысхьэр. Хъызыр макӏуэр. Температурэр щхьэщыкӏтэмэ, дапщэм нихусауэ жыпӏэрэ? Блэмыкӏамэ тӏощӏитӏым нэсащ. Хъызыр флъагъурэ? Бгъэдэтщ. Еплъыт, еплъыт, Вовэ, зэзауэхэр. Флъагъуркъэ, къиӏэтауэ къехьыр. Апщыгъуэ шынагъуэ щыӏэкъым. Дывгъэтӏысыжхэ. Тобэ, тобэ, ӏистафрылыхь, нобэрей жьым зесыхьыжри. Зывгъэхуабэ, дилри къэващ. Кулацэ лыр къыпехыжыр. Хъызыр къегъэзэж. Щӏалэ цӏыкӏур къабгъэдехьэри къегъэувыр. Къэфщӏэжыт хэт мыр? Шурик! Уа, Шурик, Шурик, укъэкӏуэжа? Бгъэм укъытхуихьа, Шурик? Дадэ и Шурик зымыщӏэжар. Къакӏуэ, мафӏэм и гъунэгъуу зыгъэхуабэ, тӏасэ. Къакӏуэ мыдкӏэ, Шурик, къакӏуэ, къакӏуэ. Абы и хущхъуэр уэсыра. Тӏэщӏи жэгундэм хуэдэу плъыжь хъуху и лъакъуитӏым, и напэм, и ӏэм уэс щыфхуэ. Къэрэгъулхэм фи ӏэнатӏэр флъагъуж. Щӏалэ цӏыкӏум и лъагъуэм кърикӏуэн ӏэджэ хъунщ. Гьэлымрэ партизан щӏалэмрэ я ӏэнатӏэ ӏуоувэжхэр. Щӏалэхэм Шумсэт я гъусэ Шурик къаувыхьауэ уэс щахуэр. Хъуащ, абы фӏэдгъэкӏмэ лъы къикӏынщ. Сиплъэну даущыншэщ. Дывгъашхэ, ди ӏэнэ хьэзырщ. Япэрей ӏыхьэр Шурикщ зэстыр. Дэнэ къипхын, шыгъу кӏанэ диӏатэм дыбеижьхэт. Шурик, чэзур удот. Къыжаӏэ, сытым укъытхуихьа? Дадэ комендантым махуитӏкӏэ иӏыгъащ, губжьауэ къэкӏуэжащ. Сыкъищтэри, жэщым дыкъыдэкӏащ. Тшхын къэтлъыхъуэу щӏыпӏэ куэдми дыкъыщыувыӏащ. Мэлыхъуэ пщыӏэ гуэрми тхьэмахуэ хуэдизкӏэ дытесащ, дыкъежьащ. Мы щӏыпӏэхэми дыкъыфӏэкӏри зэвыпӏэм дынэсащ. Дынэсауэ. А сымыгъуэ, къэхъуар сыт? Сыбогъэмэхъашэ, Шурик. О, хуэмыху, лӏыгъэ зыхэгъэлъ. Къыжыӏэт адэкӏэ, Шурик, къэхъуар. Зэвыпӏэм дыздрикӏуэм дадэ лъэпэрапэри бгым екӏурэхащ. Дадэ, дадэ, си дадэ щыӏэжкъым. Лӏыжьыфӏт, и хьэдэри ди ӏэкӏэ щӏэтлъхьэжыфакъым. Кулацэ, хъунщ, щывгъэт, фымыгъ. Щывгъэт, щывгъэт, дызэхахынщ модкӏэ. Дыпсэумэ, ди кхъэ дыдэм щыщӏэтлъхьэжынщ ар. Сэ сощӏэр а щӏыпӏэр. Щӏымахуэм хьэдэр кӏуэдынукъым, гъатхэм къыдэпхыжыфынущ. Ар икърару къыдощтэр. Къыдощтэ. Мамэ, мамэ, дэнэ кӏуэрэ иджы Шурик еупщӏыт? Абдежым дадэ, си дадэ сыпэплъэу махуэ псом сыщысащ, нэхуи сыкъыщекӏащ. Адэкӏэ гъуэгур сщӏэртэкъыми, къэзгъэзэжащ. Умыгъ, щыгъэтыж си псэм хуэдэ. Мис дэ дыщыӏэкъэ? Дадэ имыгъэщӏар Алыхь Талэм уигъэгъащӏэ си дуней нэху. А щыдэхуэну махуэм зыдгъэпсэхуу дыздэщысым къызжиӏащ жын фӏыцӏэ, нэмыцэхэр зэджэр зэры-Къалэбэчыр. Къащӏэ, Рашид, абы и судыр. Дэри гъуэгу дытехьэжынущ. Къэфлъэф мыдэ. Къалэбэч машэкум зэрису утыкум къралъафэ, къатӏатэри къраш. Мы мафӏэм хэдзауэ къэсын хуэфащэщ. Щхьэкӏэ пытлъэнти, ди советскэ кодексым апхуэдэ статья иткъым. Укӏ тызолъхьэ! Тэрэзщ! Хуэфащэщ абы. Мыдэ, уэ мыдэ, къысхуэвгъэгъу. Псэууэ сыкъэвгъанэ, си сабий быным гущӏэгъу яхуэфщӏ. Уэ гущӏэгъу ущӏыхуаӏэр пщӏэрэ? Дадэ сэращ къезгъэутӏыпщыжар мы щӏалэ цӏыкӏухэми уэлэхьи сащхьэпамэ. Тӏырэхъу и къуэ Рэмэзан пыслъар хэт? Шэмисэт и ӏэхъуамбэр пезгъэчар хэт? Кӏулацэ щӏэзукӏыхьар хэт? Чэбэхъан и щӏалэр дэнэ? Дэнэ? Къалэбэч лъэгуажьэмыщхьэу тӏысауэ магъыр. Комендантым сигъэунэхъуащ. Псэууэ дунейм сыкъытемынэ, уэлэхьи, ныбафэкӏэ мы щӏыр къыпхуэспщыхьынукӏэ. Законыр ди цӏыхубэм я цӏэкӏэ зи хэкум епцӏыжам укӏ тызолъхьэ жызыӏэм фи ӏэр фӏэт. Тэрэзщ. Ефдзых мо бгым. Апхуэдэ псоми аращ я кӏуэдыжыкӏэнур. Щӏалэхэм къапхъуатэр Къалэбэч и хьэдэр бгым ирадзыхыр. Зывгъэхьэзырхэ, дежьэжынущ. Рашид Алийрэ сэрэ ныдощтэ. Катя щӏалэхэм нахьынщ. Кулацэ, уэ сыт жыпӏэрэ, унэкӏуэфыну? Тобэ, тобэ, астафрилыхь, ар жумыӏэ. Алыхьым псынщӏэ къытхуищӏынщ ди гъуэгур. Сынокӏуэ. Си псэ ӏутыху сэ нэсхьынущ си пхъу закъуэр Хъызыр. Схузэфӏэкӏамэ, Рашиди хьэлъэ фхуэсщӏынутэкъым. Гъусэу хэт еттынур Зейнып? Сэ нэхъ гъусэфӏ зыри пщӏэлъэӏукъым. Езэшым зэуэ жыфӏэ. Зыкъызэкӏэрывмыгъэху, чэзу-чэзуурэ зэтхъуэкӏынщ. Дэ хэтш лъагъуэм фытемыкӏ. Шурикрэ Кулацэрэ и кум ивгъэт. Хъызыр япэ иту, Рашидрэ Катярэ пхъэносилкэхэм телъхэу яӏыгъыу гъуэгу тохьэхэр. Еплӏанэ теплъэгъуэ. Здыщекӏуэкӏыр Абхъазыщӏыращ. Махуэ 50 зэрынэгъэсауэ гъуэгуанэ къэзыкӏуа гупыр къаруншэ хъуахэу гъаблэм ихьу тенджыз ӏуфэм къосыр. Партизан щӏалэр яхэтыжкъым, ар хъыбарегъащӏэ ягъэкӏуащ. Уӏэгъэ телъым и жьагъэ узыр хыхьэжауэ Рашид нэхъ хьэлъэщ. Хъызыррэ Хьэлымрэ Рашид яӏыгъыу, Зейныпрэ Шомисэтрэ Катя къахь, Муратрэ Алийрэ я кум дэту Кулацэ къашэ. Вовэ автоматыр хьэзыру иӏыгъыу, Шурики и гъусэу псом я ужь итхэщ. Ди дэгъуэ лъапӏэхэ, программэм и кӏэм ди едэӏуэгъу ныбжьыщӏэхэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, нобэрей ди нэтыным деж фэ зэхэфхащ ди радиом и гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтха Ленинград сабийхэр жыхуиӏэу Къардэн Хьэсэнбий и ӏэдакъэ къыщӏэкӏа пьесэм и етӏуанэ пычыгъуэм щыщ ӏыхьэм. Ар теухуат Хэку зауэшхуэм щыгъуэ Ленинград блокадэм кърашауэ ди адыгэ къуажэхэм щапӏа урыс сабийхэм. Япэрей теплъэгъуэм къыщыгъэлъэгъуат ныбжьыщӏэ мэжэщӏалӏэ цӏыкӏухэр къуажэдэсхэм бын пэлъытэу зэращтар. Пьесэм и пычыгъуэ зытӏущ радиом щхьэкӏэ самодеятельнэ артистхэм ягъэуват. Пьесэм хэтхэмрэ ролхэр зыгъэзэщӏахэмрэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, дадэу джэгуар Мамбэт Мырдасщ, Хъызырыр Хьэгъундокъуэ Рэмэзанщ, Рашидыр ди дэлэжьэгъу нэхъыжьыфӏу къытщхьэщыта Гунджафӏэ Хьисэщ, Зейныпыр Уэз Лилэщ, Кулацэр Абдокъуэ Тамарэщ, Къалэбэчу джэгуар Щынахъуэ Мухьэмэдщ, Шумисэту Унэжь Альбинэ, Катяу Дыщэкӏ Екатеринэ, Шурикыу, Вовэу, Алийуэ, Мурату джэгуахэщ, мыр щатха зэманым щыгъуэ еджапӏэ-интернатым щеджахэу Есчындар Мухьэмэд, Китай Мухьэмэд, Щхьэгуэш Азэмэт, Жылэкъан ӏэуес сымэ. Пьесэр зыгъэувар Хьэгъундокъуэ Рэмэзанщ, звукорежиссёрыр Гунджафӏэ Хьисэщ, звукооператорыр Клемёнов Владимирщ, редакторыр Ахъмэт Мухьэдинт, езыгъэкӏуэкӏар Брат Хьэсинщ. Фэ федэӏуащ Шыхулъагъуэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.